Kalaallit efterskoleriartut ukiumut 300 missaanniittarput, 17,2 procentiilu uniinnarlutik nunatsinnut angerlaqqittarput. Uniinnartarneranullu suut pissutaanersut misissuiffigalugu nalunaarusiortoqarpoq. Atugarliorneq malunnarpoq peqqutaagajuttut, kisianni aamma anisitaaneq efterskoleminngaanniit immaqa maleruagassani malinnissimannginneq immaqa killiliussunik qaangiisimaneq peqqutigalugu taakku aamma annertupput. Aamma Sarfaq Ittumik aasaru angalasussat kikkut akikillisaavigineqassanersut pillugit Qanoruup naalernerani nutaarsiassiisaagut. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kalaallit Efterskolini atuartut uniinnartarnerannut suut pissutaanersut ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik sinnerlugu kalaallit meerartaanit nalunaarusiortoqarpoq. Uniinnartartut tamakkerlugit misissuineq ukiuni pingasuni ingerlanneqarpoq. Nalunaarusiami ersersinniarneqarpoq uniinnartarnermut suut pissutaanersut. Kalaallit efterskoleriartut ukiumut 300 missaanniittarput, 50-illu tassa 17,2 procentii uniinnarlutik nunatsinnut angerlaqqittarput. Efterskolertut pingajorarterutai efterskolerisaminni kalaalersaasarput. Taakkulu unittartuni amerlanerpaasut nalunaarusiami ersersinneqarpoq. Naak efterskoleriartut nukappiaqqat niviarsiaqqallu amerlassusaat assigiikkaluartut niviarsiaqqat angerlaannartartut marloriaammik amerlanerusut nalunaarusiami erserpoq. Tamanna kisitsisini ukunani takusinnaavasi. Efterskolemiit anisitaanerit tarnikkullu ajornartorsiutit ilaatigut peqqutigalugit atuartut efterskolernertik unitsiinnartaraat nalunaarusiami ersersinneqarpoq. Unittarnermullu pingaarnertut peqqutaasut nalunaarusiami paasineqarput. Kalaallit Efterskolini atuartut ukiumut 300 missaanniittarput, 50-it missaanniittut uniinnartarlutik. Sunarpiarmi taava peqqutigisaraat. Tamannalu nalunaarusiami nutaami paasisaqarfigineruaat. Misissuinerup takutippaa niviarsiaraanerusut, niviarsiaqqat tarnikkut ajornartorsiuteqarajunnerusut paasivarput. Unittartulli allanik aamma peqquteqarajuttarput. Atugarliorneq malunnarpoq peqqutaagajuttut, kisianni aamma anisitaaneq efterskoleminngaanniit immaqa maleruagassani malinnissimannginneq immaqa killiliussunik qaangiisimaneq peqqutigalugu taakku aamma annertupput. Nalunaarusiortitsinerlu iluatsittutut nalilerpaa. Immaqa itisililaarlugu misissueqqittoqarsinnaasoq, kisianni pingaarnertut peqqutaasut unittarnermut paasivagut. Taanna iluartorujussuuvoq. Misissuinerullu takutippaa aamma kalaallit efterskolertut uniinnartarnerat ukiuni tallimani kingullerni 20 procentimiit 17 procentit missaannut appariarnerat. Naak uniinnartartut suli amerlagaluartut peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa efterskolertunut suliniutaat allu ikilinerannut peqqutaaqataanerarneqarpoq. Tassa uaniikkami iluatsinnerpaaq kalaallit efterskoleriartut Qallunaat Nunaanni ataatsimoorfissaqarlutik eqqartueqatigiillutik aamma annertunngikkaluartunik aamma eqqartueqatigiissinnaaneq taanna pingaaruteqarami. Suliniut allu efterskolertunik naapitsitsisarpoq. Naapinnerillu efterskolertut iluaqutigisaraat Nikki Berthelsen nassuiaavoq. 100 missaani naapitsittarput, tassa efterskolerit pingasoqarterutaat naapitsittarput ukiumut sisamariarlutik. Taakkuinnaanngillalli. Naapinnerup akornanni ataatsimoorlutik Facebookimi matoqqasumik aamma eqqartueqatigiissinnaasarput. Yes. Ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi pisortap tullia, Kaali Olsen, tamassa. Qujan. Tassa nalunaarusiami erserpoq niviarsiaqqat uniinnartartut amerlanerusut. Arlaatigut immikkut niviarsiaqqanut iliuuseqarniarpisi? Tassa sapaatip akunnera siuliani naalakkersuisorput, taavalu efterskolip siulittaasortaava naapeqatigiinnikuupput, tassanilu isumaqatigiissutigineqarpoq uniinnartarneq tamakkiisumik isigalugu akiorniarneqassasoq peqatigiilluni. Taamaammat niviarsiaqqat immikkoorluinnaq samminianngikkallarpagut, kisianni uniinnartarneq ataatsimoorullugu suliariniarparput. Taava tassa uniinnartoqarneranut oqaatsitigut ajornartorsiuteqarneq peqqutaanani kisianni inuttulli ajornartorsiuteqarneq peqqutigineqarpoq. Taakkullu inuttut ajornartorsiuteqartut uninnginnissaat anguniarlugu qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa assigiinngitsunik pilersaaruteqarpugut kisianni oqaatigissavara marsip aallartilaarnerani efterskolinik suliaqartut tamarmik naapisinneqartussaammata tassanilu eqqartussavarput iliuusissat suut aallartisarneqassanersut. Qularnanngivissumik aamma qanoq pitsaanerusumik atuartut tapersersorsinnaanerigut, soorlu efterskolit aamma qanoq iliorsinnaanersut, Namminersorlutik Oqartussani qanoq iliorsinnaanersugut, Kalaallit Illuini qanoq iliorsinnaanersugut aamma taakku tassani eqqartorneqassaaq. Tassa ilaatigut aamma eqqartorneqarpoq uniinnartartut efterskoleminni amerlanersaat kalaalersaasartut. Suu. Kisimiittutut misigisimannginnissaannut arlaatigut aqqutissarsiussavisi? Tassa efterskoleriartut ilaasa toqqartarpaat kalaaleqarpallaanngitsumiinnissaq immaqa danskisut ilinniarluarnissartik siunertaralugu. Kisianni efterskolit peqatigiiffiisa siunertaraat efterskolertussanik oqaloqateqartarneq aallartinneq sioqqullugu pitsanngorsarniarlugu tassanilu siunnersuuteqarnikuupput atorfinitsitsisoqassasoq oqaloqatiginnittartumik taassumalu nalilersortassagai efterskolemut tassungaqqissaaq naleqqunnersoq. Pitsaanerusumik tassa efterskolertinnani efterskolemut tulluunneq aamma nalilersorneqartarusuppoq. Aa. Tassa efterskolertartummi angajoqqaavi uani nalunaarusiami paasissutissat nutaat aallaavigalugit qanoq iliorsinnaapat? Tassa efterskoleriartinnani pingaartorujussuuvoq sooq efterskolerniarnissaq eqqartorluarneqarnissaa. Efterskole qanoq ittoq toqqarneqassanersoq, suut soqutigisat aallaavigalugit toqqarneqassanersoq. Taamaammat aamma angajoqqaanut pingaartorujussuuvoq eqqartussagaat ukiut ilivitsorsuaq Danmarkimi inuusuttuulluni oqimaalaarsinnaammat angerlarsernerit takkuttarumaarmata. Aammalu ajornartorsiuteqarani allisuusisutut ittarmata ajornartorsiutit taamatut angajoqqaat ungasillugit. Taamaammat pingaartorujussuuvoq angajoqqaat meeqqaminnik oqaloqateqarluartarnissaat efterskolernissamik aalajangiitinnani. Aa, yes. Kaali Olsen, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanarlu. Vores fisk, vores velfærd. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuaq Ilulissani innuttaasunik ataatsimiisitsisussanngorpoq. Tamanna pissaaq sapaatip akunnerata tulliani marlunngornermi februaarip 18-ianni. Ataatsimiisitsineq kulturikkut illorsuarmi Sermermiuni unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut pissaaq. Ataatsimiititaliarsuup oqallisissiani decembarimi saqqummiunneqartoq Qeqertarsuup Tunuani aalisarnermut tunngassutilimmik aamma imaqartoq Ilulissani innuttaasunik ataatsimiisitsinermini ilaatigut sammissavaat. Tamatuma saniatigut ataatsimiititaliarsuup sulineranut tunngasut eqqartorneqassapput. Aalisarnermut inatsisissamut innuttaasut oqalliseqataanissaat ataatsimiititaliarsuullu isumassarsiornissaa innuttaasunik ataatsimiititsinerup siunertaraa. Nunatsinni qassinerpiaq umimmaqarnersoq ilisimatuut ilisimanngilaat. Nunatta kitaata sineriaanut nuunneqarnikunik nunattalu avannaata kangiani pioreersunik umimmaqarpoq. Nunarpulli isorartooq angalaffigiuminaammat aningaasassaqaleqisoqarmallu umimmaqassuseq umimmaallu kisinnissaat ajornakusoortoq Pinngortitaleriffimmiit oqaatigineqarpoq. Nunatsinni umimmaqatigiit 12-uusut ilisimatuut nalunngilaat. Taamaattoq umimmaat amerliartornersut ikiliartornersulluunniit ilisimaneqanngitsutut inernilerlugit. Silap pissusiata allanngoriartornera allannguutit inunnit pilersinneqartut naasortortut nooqqarnerat nappaatillu umimmannut unammillernarnerpaapput. Mingutsitsinerlu umimmaat amerlassusaannut navianartorsiortitsisoq misissuisut ilaatigut oqaatigaat. Qaqortumi mittarfeqalerpat Narsarsuaq nunaqarfittut ingerlaqqissaguni qulimiguulinnut mittarfinngornissaa kisimi tunngavigineqarsinnaanngitsoq Narsarsuarmi namminersorluni suliffiuteqartup qularutiginngilaa. Naalakkersuisummi Narsarsuup siunissaa pillugu misissuillutillu suli qulaajaanertik attaveqarnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip Qanoruumut ippassaq oqaatigaa. Tamannalu angusaqarfiulluassasoq Narsarsuarmiup neriuutigaa. Naalakkersuisut Narsarsuup siunissaa pillugu misissuillutik suli qaammatini arlaqartuni qulaajaaniarnerat nunaqarfimmi namminersorluni suliffiuteqartup ajoriffissaqartinngilaa. Ja, tassa Narsarsuarmiut soorunami uanga tamassi sinnerlugit oqaaseqarsinnaanngilara, kisianni inuttut namminneq misissuiniarteqarnera soorunami ajunngitsutut oqaatigisariaqarpoq. Narsarsuarmiummi siunissartik suli nalornissutigiuarsinnarpaat. Uanga namminerpiaq eqqarsaatigissagama, misiliilluta namminersortutut inuussutissarsiutinik ingerlatsiniarsarit maani ingerlavugut. Taavalu aamma inerisaaqqinnissaq nalorninartorujussuuvoq siunissaq qanoq itsiinnera nalorninartillugu. Qaqortumi 2023 naalernerani mittarfeqalerpat Narsarsuarmi mittarfik una 1800 meterinik takissuseqartoq qulimiguulinnut mittarfinngussappat aningaasaqarnikkut naleqqunnerpaajussasoq naalakkersuisoqarfiup nalunaarutigisaata 2018-imi saqqummersup takutippaa. Tamatuma saniatigut arlaannik suliffeqarfimmik pilersitsisoqarsinnaanera Naalakkersuisut suli qaammatini arlalinni misissuiffiginiaraat pillugu ippassaq ilanngulassiaqarpugut. Tassa naatsorsuutigaara uani piffissami qaninnerpaami ukua suleqatigiissitat naapittussaassasut taavalu aasarpallaannginnerani uani pinngitsoornata politikkikkut aqutsisooqatigiit neriuutigaara tassa isummerfissamik tunineqarumaarluta. Narsarsuarli nunaqarfittut ingerlaqqissappat qulimiguulinnut mittarfik kisimi isumalluutaasariaqanngitsoq ukiut 40 sinnerlugit Narsarsuarmiup qularutiginngilaa. Tassami heliport aallavigalugu nunaqarfik ingerlanneqarsinnaanngilaq. Heliporteqassappat taava nunaqarfik nunaqarfiusariaqarpoq, aamma nunaqarfiussappat inuussutissarsiutinik peqartariaqarpoq. Qaqortumi 2023 naalernerani mittarfeqalerpat ikaarsaariarnermi Narsarsuarmi mittarfik ukiuni tallimani ingerlagallassasoq Kujataanilu aatsitassarsiortoqalissagaluarpat Narsarsuup atorfissaqartinneqarsinnaanera misissuiffigineqassasoq Kommune Kujallermiit Naalakkersuisunut ilaatigut misissugassanngortinneqarput. Umiarsuarmi takornariartaami Diamond Princessimi ilaasut coronavirusimik tunillatsissimasut 39 paasineqarput. Taamaalilluni umiarsuarmi Japanip ilaani talingatinneqarallartumi ilaasut nualluummik tunillanneqarsimasut katillugit 174-inngorput. Takornariartaami ilaasut 3700-usut tunillatsittoqarsimanera paasineqarmalli mattussimaneqarallalerput. Siusinnerpaamillu februaarip 19-ianni aatsaat niusinnaallutik. Tunillatsissimasut maanna katillugit 174-iusut napparsimavimmut Yokohamamiittumukartinneqarput. Sinneruttut umiarsuarmiittut ineeqqamiiginnarnissaat piumasaqaatigineqarpoq. Piffissanilu aalajangersimasuni amerlanngitsukkuutaarlutik umiarsuup qaavanut sivikitsumik silaannarissariarsinnaasarlutik. Una angut 78-inik ukiulik tassalu Bernie Sanders nuannaarutissaqarluarpoq. Demokraatit USA-mi præsidentinngorniunneq sioqqullugu sassartitassaminnik naalagaaffimmi New Hampshiremi ippassaq qinersimmata senatori Bernie Sanders ajugaavoq. This victory here is the beginning of the end for Donald Trump. Ajugaaneq una Donald Trumpip præsidentiujunnaarnissaanik aallarniivoq. Bernie Sanders 38-nik ukiulimmut Pete Buttigiegimut ajugaaqqarpoq. Buttigiegip Sanders Iowami qinersinermi ajugaaffigaa kinalu Demokraatit sinnerlugit præsidentimut ukiaru qinersinermi sassartitaassanersoq suli aalajangerneqanngilaq. Naalagaaffinnimi allani upernaaq manna qinerseqattaaqqaartussaapput. Arnat aappariit ukua katittut nunarpassuarni immaqa nalinginnaalereeraluarput. Aappariilli ukua tuluit nunaata immikkoortuani Ialaani avannarlermi suiaaqatigiinni katittuni siullersaapput. IALA-ni avannarlermiut Tuluit Nunaanni innuttaasut sinnerinut sanilliullugit qanganisarpalunnerusumik eqqarsartarput. Taamaattumillu suiaaqatigiit ukua pilluarpasaqisut katinnerat assigiinngitsunit minnerunngitsumillu katerlaanniit persuarsiutigineqarpoq. We fought so long and hard for this opportunity to be seen. Naligiittut isigineqalernissarput sivisuumik sorsuutiginikuuarput, maannalu tassa katippugut, nuanneqaaq. Soraarnerussutisiallit aamma siusinaarlutik soraarnerussutisiallit Sarfaq Ittummut ilaallutik aasakkut angalasussat 25 procentimik akikilliliivigineqassapput. Naalakkersuisummi siunnersuutaat Inatsisartunit taperserneqarpoq. Tamanna Nuummi utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortanit assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Tussiarneq nuersaanerlu tamakkuupput utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortat ulluinnarsiutaat. Ilaasortanilu soraarnerussutisiaqartut Sarfaq Ittuk aqqutigalugu inimi ammaannartumi aasakkut angalanerat 25 procentimik akikillisaavigineqartalertussat ilagaat. Iluaqaaq assut. Iluassaqaaq, qujanassagaluaqaaq. Taava aamma ima annerisinnaagaluarpoq. 25 procentimik neqerooruteqarneq atuutilerpoq 2020-mut aningaasanut inatsisip akuersissutigineqarnerata kingunerisaanik. Arctic Umiaq Line A/S-imiilli soraarnerussutisiaqartunut 25 procentimik neqerooruteqarneq maani ilaatigut annikippallaarsorineqarpoq. Inigisannik akiliiguma qulliit, kiassarneq, imeq, tamakku akiligassat saqqummeraangata annikitsuarannguaq inuuniutigisussanngortarparput sipaanngikkutta amigassalu. Utoqqarnummi Sarfaq Ittuk aqqutigalugu ineeqqamik ammaannartumi aasakkut angalanissamut akikilliliinerusariaqartut siulittaasoq isumaqarpoq. Immaqa 50, 75 taakku. Utoqqalinersiuitinik naleqqutinnginnama massakkut akiuussut. Uiatali utoqqaat peqatigiiffianni aamma ilaasortaasup 25 procentimik akikillisaavigineqartalernissamik neqeroorutaasoq qujamasuutigineqartariaqartoq isumaqarpoq. Taama isumaqarpoq utoqqarpassuit qujassapput. Assersuusiussaguttalu tassa Sarfaq Ittuk aqqutigalugu Nuummiit Ilulissanut siumut utimullu angalaneq nalinginnaasumik 4675 koruuneqarpoq. Neqeroorutigineqartorlu maanna najoqqutaralugu 3525 koruuneqalissaaq. Taamaasilluni 1150 koruunit sipaarneqassallutik. Neqeroorutigineqartorlu Qasigiannguaneersumut Nuummut nuunnikumut iluaqutaassasoq Inger Poulsen Rosbach oqarpoq. Isumalerujussuuvoq uani. Avannaani ilaqutaqarluni. Ila. Sualummik Nuumminngaanniit aallaruma Qasigiannguaniarniarlunga. Qasigiannguanukarniarlunga. Nuumminngaanniit Ilulissani pisariaqassuunga. Imaluunniit Aasianni. Allamik angallammik atoq ikillunga Qasigianngualiartariaqarpunga. Soorunami aamma akeq allaatorlu. Siulittaasulli neqeroorutigineqartoq naammaginartinngikkaluarlugu atorluassamaalereerpaa. Ila eqqarsaatigilereersinnaavara. Ilaanni angalanerinersaaq assut. Taava ukiut tamaat taamaanniarlik. Ilaasussat soraarnerussutisiallit siusinaarlutillu soraarnerussutisiallit akimik tamakkiisumik atuillutik bilitsisereersimasut akit assigiinngissutaat Arctic Umiaq Line A/S-imit utertinneqassapput. Tamannalu pillugu Arctic Umiaq Line A/S-imut saaffiginnittoqarsinnaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Ullumikkut 70-iliilluni inuuissiortoq Per Berthelsen pillugu aallakaatitassiaq Silassaq aallakaatinneqareerpat KNR TV-kkut isiginnaarsinnaavat. Unnugulu arfineq-pingasuniit inuususseruttorama aamma aallakaatinneqassalluni. Unnussiorluarisi.